Бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарыы туһунан туһаайан этиигэ Егор Борисов балайда болҕомтотун уурда. Бэлиэтээн эттэххэ, бу хайысха өссө Саха сирин 2030 сылга диэри социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятыгар биир сүрүн хайысха быһыытынан киирдэ. Саха сирин олохтоохторо бэйэ бородууксуйатынан төһө хааччыналларый? Инникитин ханнык хайысха сайдыаҕай? Александра Хлопкова билистэ. Саха дааннайынан алтынньы ый түмүгүнэн бородуукта сыаната арыый да түстэ. Биир ыйдааҕы аһылык корзината 6 тыһыынча мөһөөх 20 солкуобайга тэҥнэстэ. Маны экспертэр күһүҥҥү оҕуруот аһын сыаната намтаабытын кытары сибээстииллэр. Онтон Саха сиригэр үүтүнэн биэһэнтэн тахса бырыһыан, этинэн 26% бэйэбитин хааччынабыт. Ол эбэтэр сылга ортотунан биир киһи 84 киилэ эти, 300 киилэ үүттэн тахсар продукцияны сиир эбит буоллаҕына, улахан аҥарын нэһилиэнньэ тас рыноктан атыылаһан олорор. Былаан туруорабыт бу 2030 сылга диэри 60% бэйэбитин хааччыныахтаахпыт диэн. Уопсайынан, продовольственная безопасность стратегиятын көрдөххүнэ, тэрилтэ атын государствоттан независимый буолар курдук гына бэйэтин 5% бэйэтин оҥорбут продукцияны хааччыныахтаах диэн. Онон бэйэбит хааччыныыбыт уонна нормативный потребностьтан 42% буоллаҕына, сылга те болотун бэйэ потребностьпыт нормативный потребностьпытынан биһитини биһин 1% хааччынар. Эти нормативная потребность уонна фактическая диэн улахан разницалаах, потому что биһиги тыйыс сиргэ буоламмыт эт потребление вот бу Россия орто уровеньтан, орто кээмэйиттэн быдан элбэх. Онон биһи холобура статистиканы түллэһэммит ааҕынарбыт бэйэбит этинэн хааччынан билиһин 6%. Республикаҕа сылга 105 тыһыынча төбө өлөрүллэр эбит буоллаҕына, 70 тыһыынча тонна эти нэһилиэнньэ бэйэтэ сиир, 30 тыһыынча төбө атыыга тахсар. 2011 сыллаахха эккэ техническэй регламент киирэн, бу күҥҥэ 18 буойуна тутулун. Төһө да олохтоох эт сыаната үрдүк буоллар, нэһилиэнньэ сыл устата Саха сирин ынаҕын убаһатын этигэр тиийиммэт. Онон рыногы тастан аҕалыллар продукция толорор. Маныаха 2030 сылга диэри сайдыыны түстүүр стратегияҕа бу хайысхаҕа батары тиһигэр ураты болҕомто ууруллан турар. Билигин биһиги ити өттүгэр быһаарынылына дьиэт, потому что кинилэр иккиэн бу нестыковкалары буолар сыаналарыгар диэн. Государство бу вопроһу быһаардаҕына, кини уотурун дьэ икки потребителлер, производителлер уонна переработчиктар туохтарын быһах сунуларын быһаардахпытына, биһи чана дьэ бу заготовка опрон баһараппытын сөп. Хит өттүгэр те биһити балансатын баһарабытыгар, хайат түгэр төһө государственный көмө кэлэн бу эти үчүгэй хэптэх гына аттаммыт, хэптэх продукция оҥороммут, бу атлааччы киһи хэптэх гына атылыбыт диэн вопрос эмиэ турар. Хайат түгэр биһи көмөлөһөр бүтүн государство өттүн хайат түгэр кыттыгахтааҕы производство өттүгэр дуу, переработка өттүгэр дуу, или наоборот атыы өттүгэр дуу, итиннэ биһи отон билин механизм оҥорон дьэбит. Үүтү соҕотуопкалааһыҥҥа судаарыстыба көмөтө оҥоһуллан кэлиҥҥи кэмҥэ көрдөрүү тубуста. 10 ый түмүгүнэн 2 тыһыынча тонна кэриҥэ ынах арыыта оҥоһуллубут. 32 тыһыынчаны куоһарар үүт атыыга тахсыбыт. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскайыгар саҥа үүт собуота арыллан, бастакы продукция атыыга таҕыста. Тэрилтэ илин эҥэри эрэ буолбакка, Дьокуускайы кытары хааччыйар былааннаах. Саҥа быйыл республика граныгар кыттаммыт продукция таһарга рефрижератор ылан аҕаллыбыт. Уонна куораты кытта бу күүскэ үлэлэһэн эрэбит. Сливочнай арыы оҥоробут. 72,5%-наах, 78, 80%-наах. Кефир, кисломолочнайтан кефир, йогурт, суорат, творог оҥоробут. Уонна цельномолочкаҕа сливки сливки 25, 35%-нааҕы. Эксперттэр бэлиэтииллэринэн, батары тиһигэ ордук оҕуруот аһыгар уустуктаах. Холобура, оҕуруотчуттар 100 тонна хортуоппуйу кыһыҥҥыга харайар эбит буоллахтарына, мантан 40% атыыга барбат, кистээбэккэ эттэххэ, үлүйэр, түүнүктэнэр эбит. Маныаха киин сири бүтүннүү кэриэтэ хааччыйар самартайдар саҥа толкуйута булан, оҕуруот аһын өр сытыарбакка тута кырбаан, тоҥорон таһаарар ньыманы баһылаабыттар. Шоковая заморозка диэн 4 градуска киирэн резко тоҥор. Так үлүйбэт, хайаабат, хараарбат, резко киирэн тоҥор. Бланшировканы астаҕына хортуоска хараарбат, үлүйбэт, холодильникка киирэн үчүгэйдик тоҥор таххар. Морковь уонна сүбүөкүлэ бу бланшировательга барарыгар буллаана аҕыйах кыракый аҕыйах мүнүүтэ барар, онно быһылларыгар атын формалаах буолар. Сүбүөкүлэ, морковь кубиктар, бир формалаахтар, онтон хортуоппуй булла уһун синньигэс. Манна даҕатан эттэххэ, Саха сиригэр билиҥҥитэ үүтү, эти улахан объемҥа таһааран атыылыыр тэрилтэ суох. Маныаха сүөһү аһылыга тиийбэтэ, сир боппуруоһа, суол суоҕа атахтыыр. Ол да буоллар, ырыынакка кэлиҥҥи сылларга олохтоох ас-үөл эбилиннэ, үүттэн-эттэн оҥоһуллар бородуукта көрүҥэ да элбээтэ. Биһиэхэ кырдьыктыы бу урут-уруккаттан төрүттэрбит даҕаны аһаан кэлбиттэринэн биһи эппит, үүппүт уонна оҥоһуллан таһаарар бородууксуйабыт туохха да тэҥнэммэт буоллаҕа дии. Кини эмтэлээх даҕаны эттиктэринэн, дьоҥҥо да туһалааҕынан уонна биһи хотугу сиргэ бу тыйыс айылҕалаах хоту сиргэ төрөөбүт-үөскээбит дьоннор бэйэбит организммыт сөпкө буһарарыгар даҕаны бу саамай сөптөөҕүттэн эт, үүт аһылыктар. Таска оҥорорго ити упаковкатыгар игин бири, бири болҕомтобутун ууруохпутун наада уонна ити харайыллар ньымаларыгар болҕомтобутун ууруохпутун наада. Оччоҕо биһиги астарбытын кэтэһэллэр, тэһииргэ кэтэһэллэр. Ыйыта сылдьаллар олох. Саха сириттэн бу сыырга тиийэ ыйыталар. Сыыргытын аҕаллыгыт то, убаһа этэ аҕаллыгыт то, бу таба продукциятын аҕаллыгыт то, сироптаргытын аҕаллыгыт то диэн дьоннортон ити атыылыктан наар ыйыталлар. Онон билигин спрос баар. Оккома ону били эппиэттииргэ биһиги кырдьык тас көрүҥүн упаковкатыгар уонна ити рекламаҕа элбэх хаччыны уган били тэрилтэ сөпкө үлэ ыытыанна. Кэлэр өттүгэр Саха сиригэр аҥардас бу сүрүн продукцияны сэргэ түргэнник ситэр ас-үөл дэлэйэригэр политика ыытыллар. Маныаха холобур быһыытынан эттэххэ, сир аһын оҥорон таһаарыы элбиэхтээх. Инновационнай технологиялары баһылаабыт оҕолор тахсаннар оту, маһы, тэллэйи барытын ити переработкалаан, хатаран атыылыыр оннук курдуктары тэрийэн тыа сирин дьоно дохуоттара үрдүөтэ буолла. Куһаҕан суола-ииһэ суох нэһилиэктэргэ биһиги атын тыа хаһаайыстыбатын араҥатын киллэрэммит, атын возможность биэрэммит бу дьоннорго хаччы өлөрөр уонна производство тэрийэр возможность биэриэхтээхпит. Тыа хаһаайыстыбатыгар мин көрөрбүнэн билигин умнан олоробут дикоростар диэн хайысханы. Бу дикоростар диэн хайысха үрдээх улахан перспективалаах хайысха. Манаттан биһиги просто хаба бараган даже көрдөхпүтүнэ быйыл Институт прикладной экологии Севера оҥорбут аналиһынан быйыл отон бар, уулаах отон. Уулаах отон быйыл 3 миллион тонна ох үүммүт урожайа хакайрын үрдүнэн быһа холоон була ди. Бу 3 миллион тонна отону биһи холобура иккилии мөһөх заготовкалаатахпытына мөһөх биһини заготовкалаатахпытына 405 миллиард хаччы буолар. 2030 сылга диэри сайдыыны түстүүр стратегияҕа олоҕуран, судаарыстыба өттүттэн көмө билиннэҕинэ уонна оҥорон таһаарааччы эппиэтинэһэ, көхтөөх үлэтэ кыттыстаҕына олохтоох ырыынак тастан киирэр сүрүн астан тутулуктаныа суох этэ. Итиэннэ олохтоох ас-үөл үүтүнэн-этинэн эрэ муҥурдаммакка, атын да көрүҥнэр Саха сирин брендэ буолар кыахтаахтар.